tere, kas Ardo on siin? Arbo äkki. Mul oleks õudselt vaja kedagi, kellega koos nagu ideid põrgatada. Tuuli Roosma plus üks. See seal küll ei ole Tuuli Roosma. Nii noor naine, nii vana mehega. Arbo, kas sul on mingi salaelu või? Kas sul lõpeb ära see või? Kontorist kohid välja. Mis elu, mis te kogu aeg tülitsete? Võtta, mina ja Tuuli olemegi penskarid. Komöödiasari Tuuli Roosma mees. Kanal 2 neljapäeval kell 8. Tuuli tuleb 5 minuti pärast siia sponsoritega.